dali. Makatalan mo. Uy! Saw! Mata siya yan, saw. Mapire yan. Ah!
Saka yung yata. Saka yung yata. Just do that again, though. What number is it? Danny Bell Pepper, naman. You'll see. Mama, hindi tang ham inches man yaman na. Mas man yaman bell pepper, so. Favorite ko na yung Kenny, ikumulang Kenny, ikumulang na. Favorite na yan? No? Dahil mapalis niya. Ano? Mapalis siya niya. Thank you.
Lord. Nasi. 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 Di ako kaya ito nasi mo. Di ako kaya ito nasi mo. So. Sana all manyaman pesto. Nandiyan siya. Ang engine seat. Sabi na kaya. Sinabi na ni Pakchi mag ulit kay... Ike po yung sabihin. Ike po yung sabihin. Pinuling siya ka ng to. Dumbas na nakain ko. So. Thank you, Lord. Nangwa ko, Kenny. Na. Manaman. Sauce. Kuli ko pa kay bisa ko pa check shot. Ay, bunburo yan. Balang may bunburo na yan. Bisa ko minom. Bisa ko minom. Bisa ko minom. Wala na piyapin kaya imbili.
Gatas na, right? Ray, bye. Bye. Mwa. Da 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 da